Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Te tuna hin sei diu chule scammer ho, fraud ho, hung kichep dan, technique chom hin mang kit uvin ahi, chu chu ipi ipi ham hin sei diu hin. Example a, lekha them ho kiti jeng le, iten le job bol ho, iten job hol ho dinga kiven ngai na. Iten adang dang ho chu kiven ding hin sei diu hin. Example a kona jona kei hin vet pen a channel a thah nei le lungset ten like, share, subscribe nei bolpeh diu in kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bunga ahin, kakipan ka video ho abul a kona jona kei nahin vet pen jong kipa thu kahin, channel a thah nei le lungset ten like, share, subscribe nei bolpeh diu in kahin tem uve. Kipat masang kahin sei nom chu hile channel thah khat kahin hong in, lungset ten nahin visit pen description a link le comment a link pin kibol a kahin pe ding. Lungset ten na visit in nabol thei thei in nabolpeh diu in kahin tem uve. Direct pan tin. Chai tu a scamming kiti le scammer ho kichep dan hi jat chom kit ahi na. Amahon sum aladoh lou ding hin, eiho nang napeh ngai na. Ti chu kahin sei ding hin. Chai koi koi hi target bol u ham tile, adehset na lekha them ho, iten le business bol ho, ahilou le job bol ho, adehset na job hol ho dinga na, chu a chu hung kichem e. Iti hin bol u ham tile tu chunga message kei a hung in, normal message na hung in na, kei a chu ahivang chu important behseh lou, interest na um behseh lou tabang message khat hung in, job lang sang na, thil earning lang sang a hung in. Te adang dang a hung in, WhatsApp ho a hung in, ahilou le Facebook a hung in, Instagram ti ho a, Twitter ti ho a, iten le Telegram ho a hung ji na. Hi hin sei diu hin. WhatsApp a hung ji, mi jouse a vang hi kibang lou ding na, hung, nang kom a hung mai thei, nahet lou mai thei in, nahet na hi jong le achom, type chom jep a hung mai thei na. Mi tamtah a jong kave in ken, hin seipeh uvin, message ho chu kave na le. WhatsApp a hung ho chu iti hung ham tile, mi khat in nahin kihoupi ding na. Nahin kihoupi ding tia job, tua thumbnail a namu bang uva chu, in a tou a sum lo ding na, tabang chu ahi in. Iti bol u ham tile, Instagram ho a khu che in lang page na khun video hi 20 ham khu ve in lang like bol in na, ati diu ahi. Chen le chun sum na earn ding ahi tin. Chen Facebook langa jong, photo khat ham khat ahilou, video ham khat hin share uvin tin, like na bol ding. Ti teng le chun, task um ahi na, ijat ham khat na complete jou teng le sum na mu ding. Teng le YouTube lang sanga hung kit na. YouTube lang sanga hile, amasa video kan sem le le hin. YouTube langa chu ipi bol ham tile, video vetna like bol ding. Teng le hai ding na. Teng khat langa chu le, link ho, ijat ham link a hung ji in. Cha chu ipi hin sei ham, cha hi lut uvin lang, ahilou account sem uvin lang, video advertise ti ho hung ding hin na vet chai ding teng le sum na i khat ding na. Ati example a repetitive kiti jong chu tabang chu ahi na. Video kive a teng le sum kisem ahi chu kimu ahin 5000 lang hung i teng le vo kiladoh thei ati chu na. Teng le langa tabang a chu in Telegram lang ha, Twitter langa tia chu um ahi. Chu chu iti hin bol kit u ham tile, tia ana ga vet teng le chun ipi bol ham tile amahon sum nahin pe diu ahi na. Henge tia chu task um in task na complete na le example a 50,000, 10,000, 10,000 chung lang bou na pe diu ahi na. Na pe diu. Na pe teng le chun ipi bol ham tile nangin, chi atah ahi, ti nahin ginchat teng le relationship chu hung tight ding ahi na. Na relationship chu hung tight ding, chulanga fraud scammer ho toh nanga chu. Ajeh chun thil task na pe uva nang na ga complete na amahon sum nahin pe na. Sum chu na pe pouvin te kati poi, na pe diu ahi. Na pe diu ahi vang chu relationship hoina dinga na. Nahin pe diu. A next teng le chun nang relationship hoi tia invest nahin bol ding ahi na. Invest nahin bol ding. Teng le tia chu nahin bol bol ni vei, khat vei ni vei chu sum nahin mu ding ahi. Teng le cha hi amahon ipi hin bol kit u ham tile, chi task nahin complete jou teng le amahon hin secret group khat nei kit u na. Chi group chu ipi ham tile, chi group ma chu account khat nei u, chu chu Telegram ma khu ahi na. Telegram a khu nahin puilut diu, Telegram a nahin add diu, ahilou link nahin thot na nang na ki add ding na. Cha Telegram a na lut jou teng le chun ipi hin bol kit u ham tile, trading kiti um in, then apps na, apps um ji in Binomo trading, ipi trading um ji ahi na. Chu khu i bol a le sum invest bol ding, teng le sum kimu ahi na. Tabang a khu invest nahin bol sah diu. Teng le bol hih jong le chun midang ho abol ho hin vetsah diu ahi na, group ma ho chu. Ama cha hi het di chu group nei u ahi amaho hin. A group jong chu hi a, tin amaho le a group anei kit u ahi. Hiche group ma chu ipi bol ham tile amaho hin. Tabang a chu trading hin bol uva, tin nang nahat nei ta 60,000, 1 lakh ti a deposit hin bol ho. Na account a deposit hin, nang account lou, amaho account mama chu deposit hin bol ho chu, a screen ho chu Telegram a chun a page na chun hin pe ta ve ta. Ahin pe jou teng le ipi bol kit ham tile, cha ahin pe na ajeh chu nangin interest nalah din ne, na interest chu hung kal hoi hoi de, step by step ma. Hiche vang ta, mi tamtah in bol in tia in sum mu in screenshot hin pe in, ama chu amin nong hin kipe in, tia nahin gel teng le chun nang nalunglut tina ahi. Hiche nalunglut teng le chun ipi ham tile amasapen a hu, trading ho a hu napat dinga le direct link nahin thot diu, ahilou le apps vang chu um pon e, link nahin thot diu. Link a chu na click teng le chun, cha trading page na chu nalut ding na. Trading page na chu nalut teng le amaho hin, hiche trading page chu atah hi poi na. Amahon asem thu ahi. Asem thu teng le cha hi invest nabol ngai ahi. Invest nabol ding, deposit nabol ding. Account a chu deposit naga bol jou teng le chun, ipi ti ham tile, amaho hin, hin ni khat hin tin, hin bol bol hin tin, nathun cheh, nathun cheh jeng de na, sum chu nathun cheh cheh jeng de. Tia last teng le apon a thip jeng diu ahi. Lha masa le a chu mi khat hi news a hin pe u na. Tia hi fraud ho hung kichep tu tha a kichep, hiche amasa a hi pon tu tha a hi. Amaho kichep dan hi jat chom ahi na. Amaho hin account a kona sum la le hel de. Ahivang chu nang nathot jo de na. Fraud ho jo chu nakithopi jo de. Tabang time a chu hin sem e. Tua chu invest nahin bol ding, nang deposit nabol ngai tai na. Deposit nabol teng le chun deposit nabol a nahung nop, nahung nop ti chu ita nahat lou de. Ahivang tilanga task nape ho a chu na interest na dinga chu amaho group second step chu nahin phah na dinga chu amahon sum, task na complete a sum nahin thot diu ahi na. Teng le chun step by step a nahung kal to ding. Telegram lang nahung lut teng trading ho a nahung lut de na. Trading ho a nahung lut teng le sum chu nathun teng le amahon la peh peh diu ahi na. Tabang chu hin. Adeh sena hi a chu kahin sei in, ina tou a work on home kati na chu, teng earn money kati na chu thumbnail a chu chu ahi na. Ina tou a job hol ho di di. Job kimu lou, nga toh koma langa chu kichim u ahi na. Te mi hao tah tah tia chu bol uva, kasei banga lha masa le le a chu mi khat na chu lakh ijat ham trading a koi a sum kichai ahi na. Tabang chun amaho fraud kichep na hi jat chom tan. Ati la chu mi account password ti ho hack a sum kila doh ahi na, fraud bol ahilou mi ajou lhep ma fraud kibol. Tua ajou lhep nong ahi thei poi. Case abol vanga chu case hi thei lou ajeh chu cha kona transfer nabol jeh a chu, cha kona deposit nabol jeh a chu imacha case um thei lou ahi na ti chu iga het diuvin kadei in. Hia chun message kiti popo ti a min online earning lang popo ahin i khat na le, a number hi jong le block jeng in na, na block ding, tin ahi thei le police station a report bol jeng thei. Ti chu kahin hetsah in, kakipah in, abula kona jona gei nei ve pia. Channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh ding kahin ti e. Kipah e.